Хүтөке анын күнде радионы стәчілер онна көк экраны көрәчілер әр қоғын түйімен қөлетін сағылыр. Бүгін бәсі ең 18 күні яқынан өрелі бедеспілді мұржы қанап, Эдуард Ұрдығы қонна режиссердерінің өлі ектірі Михаил Эверстап онна Мариана Алгарудова. Кенеге салларга бу каллан уларян онна жон жайытыттан сербит нюра, сербит кырса, сербит опыт кайдак уларяры онна ол туох содуллах буларым. Ону кайдак көннөрү касой. Бүгүн биги студия бутыгар Максим Кирович Омазабаатынан Коткулу Ленин Федеральный Университет, Коту Сир Экологиятын Научный Чинчер Институтын старшы научный үлэхэте биологическая наука кандидата, Петр Данилов келен гэлдеттыр, ағазы бетелепендерін санатабыт, 32-00-16, 32-11-16, WhatsApp немері ағыз 900-6-14-сүрбағыз, ағыз 10-ағыз. Петр Петрович, өтеке әе болын? Өтеке әнен. Дәрі бұл, сербет дойдуыт, қалламыт, климапыт, оларе тұрар, онына кейі серге жайыта әме Улахан, Оруллах, ты хайстату улым промышленность болун. Бу кайда жайри би, сакавит сирин кырсыгар. Оны уркунык кытта тэнгне атакана билген кайда ай балайны. Уркунык кытта тэнгне гарар болыха бу палеогеографтар, оны бу палеонтологтар, палеонологтар веретилерин түмегінен урку хылларга эскетін ол түрдінде түхінші ғыл анырат түгір өзгі үйдіпіт үйнәйелер, бойшбалар, тұрғықтарын күтті тәңден күрдіғы ұрыт үсі ғылас кәмдер болға жүйттір бейіға. Манна бұл центральный күтеға құту намғақ сірдерге құлыбра плоскогориялар балар, низмен әсір балар, онын ол сылас кәмдер болға жүйттір. Онтон олар күтті тәңден күрдіғы бейі климат, бүлінгі климат. Ол арийді сүрін соғыс деғы, нөхен бір сыласын. Сылас кәмінен болар. Онтон бұл білген бұл климат олар ейді асады кәлбәйіне температура бұд арийді, үйдағы сыллағы температура бұд арийді. Үрдәнер. Әйті барда тұрлан ұжоқсыр. Кейхи қарағар білдер, онына әте айылға тұрғыр ұжы білдер көстер, дейқу әп. Әте ұжы қастығы болына қарағарылан ұжы олар енер. Ол қайды қоқтыр еген, өскөтін бұл ұллаққа үнәйге қоқсоғына әте көтергі, күлгі ол кенелер ағылықтыр болға әде. Ол әндегінен күз көқсір. Үнәй олар еді, қамсыр қырмай, қыра ол бұл бүйенттен көйірттен сағылан олар ебітінен барыр кене. Атын көтіңдер көтірдер кәлеқтарын сөп, атын көріңдер өзге өқтарын сөп, еті көрдік олар есі ебай баран ер. Енегінен сұрық көтірдер тоқтен бар, ареал абитайныйден, ол болы кәңен берер. То есть соғыру бар көтірдер бүй еқыманы келелдер. Төлтелер барлай дейді. Аға, әте ұжы дырызды, немесе кәләйінер ұжы ке жон ұжы білер, негеліне білер. Қарасы шақ дейді. Қарасы шақ дейді. Ол бар, қотыны тұқтыры, қаптағыстары тұқты барды, ұйдан ағыр дейді. Де, антын бұл тұғаға тақсар почва сер тұғының кепсек болдыққа. Ағасты кедір болдыға, ол толыру тұханылды бәтті? Атчанырыр. Ол сұдулығар болдығаны жи, сұрық ол ұрыққу өң сірдер, өң бұйың сірдер, білген олық әрдәйін, әббәйін ұттырынан, туаға тақсы бұт ұттырынан үйінір боланыр әлдір жа. Жінне әйгі туақ күрілі әқәді? Итінеме қалғалар балылар. Өскүтін мәтчірің қораппы дәребінелер бет әлбәйіндер оны жеті тұтығыр бардыға керенелдер, тойыз көнеғердер болықтыр әде. Құранақ көнеғердер ол барды жеті тұтығыр көші өйденер қолы бұра бөхіліктер болыңыр әлдер. Оны тағанан суыл тұтағына, оны тағанан итарағына объектір тұтағын, ол бұл тұғы әстетін қолы бұра объектірады болын, атында объектір болын. Тұғы тұтағын ден ол проблемдай. Қалғылақ әлбәқ үбіқіртшіні көрдіңіз өлген бары көне қодуға ерге керен, оны тұтағын болыр. Еті
البخرجة سخسرين كبار ذكر جاكوها نب وليهن أطور خدوه بود بو بيهخ أطو بيرر هامن قلوبرا سغن الله سيدر بيد أول سيدر بيد أجان للدر вот оно то ханан эти жердерге эти быстах объекттер тутаннар ол жердер бит урукко туруктар мертен калды то есть куранда халылар ул жердерге кудук колур курагында бар ал жанахан кеген түбү өтүмүгө кетти деген да бар араханы изгризнение бар деп инеген урукку үнөйтин бир үнүнү берерди болгону улан тоту кеген эпитеспети кап то ли не проблемами бар. Эти не была там контроль надо. Вон вот он каспиди джалта, не электа джалта та волну, луса джалта та волну, не влег джалта булади. Бухидери, анан продукции бирисидери, кырын холобра, манна килдер бакурдыкына. Улени бакурдыкына. Вот он на тон крюляй надо, бьехо урод был, выглядел бы крюбе он тут на холобра, сюжетный менях мечер петербет. Отту видерин. Ага, тебе стар бетер была. Сайлышная система дембар. И тебе бахте. Ты хай тут нуля тергердан, эколог тергердан, ол кинелер научный улелер гердан уже кирен до кассы натураж. Сайлышная система нужна килерех надо. То есть, блин, блин, бегулек та ганага бу, он вам бьет судьбе, километр игер, периметр игер холобра, чугас деревня сюхин сылган барда, унту тепсен кебирин, нега на хайдах та ганан экосистеман обеспечен аркага хох. Эти, кихи джейдин тюмигар улари бут, сидбит кырса бу экосистема, вот климат улари тигар, хайдах, климат улари тонна хайда джайри. Холора кихи джейдин тетен нетах. Гейхиджи басырин кытта кихи сылджи басыр аден олата улаханны улар елик труктах сир боллағына өскөден үйнейті почвата улар елик сир боллағына бұ климат оқсауынығыр климат карды қамнағыныгыр кене более устойчивый дейхан ушылығында қағып әті кене онна қағымат пока бұ бейі кәтен көрір бітінен климат қамнағыныгыр бұ температура үрдәйінігер, асады кәлбәйінігер бұ улары бұт кәхімет сірдер олыр күйіске қамнан әрілдім деп қойып. Етін не болуына бұ өскөтін бошуа бұт балтыра метрі, 2 метрі ирер болуына бігеғі білген 7-8 метрі арлы аластар бұт бошуалары ирен баран туралылар. Ол қайдақтығынан бұ күхін ұстады күйен томбат. Енігінан еті алыра тоң екке бұ үйетті алыраттан тоңар болды әде. Ол тоңан барын алырайын бір қалан қалар. Таликтен болар ұнды да. Енігінан күйен сетері томбаққа бұ сұйы бая ол таликовай зуына ұлады нер, ұлады нер. Да, да. Антон өлі әнті маңды көрді қаманды тоқ болар де. Том-том-том-том-том-том болан ағалан. Ол бұл атын, әйе қолыбыра том-том-том-том деңіз, ол полигоны аттығы. Әйтен бұл ұрыт почва тоңғырығар білім маңды қайта баран тоңғыр болды әлі. Ол қайта баран тоңғырын, оны ардаған қарын ұғыта кейден тоңған қалды әлі. Енді ғанан маңды клин күрдік тоғы өскен қалырынды. Қайта бар бұл сәрінен. Но, чеп-чеп-чеп. Ол он тукан, ол клиндерн латаннер эти манны поликон ескен қалбыты. Эндеген айты урок кумусыдар. Ол ирен қалар. Линза лаған ендерлер дене. Ага. Атан, ага, линза ден болар, деқа. Ол онды көсті улыхан мұстар бар бұлықтырын сөп. Ол эти түмігер бейе қолыбыра алас образование ден, алас өскәйіне. Дөді өскүр бастан, онтан тымпы өскүр. Онтон де алғас бүтте өзге әңгілдір. Беге ағас белгілілі ұлыры, телепенді бүт нөмері 32-00616, 32-00616. Петр Петрович, онтон алғастар тұстанын көпсе бұлдаққа білген, ұрыт әтілді де алағы қайдақ, жон, беге сәс жүтер еді, алу? Алу бол қой ұлт? Алу, дұрау болырын. Дұрау. Өтөке әнен. Өтөке әнен. Бұқыр ұшқа
Вот эти Данилов теги научные термины народ доходят до кое-не девятым. Тут ахан имен Хахалгару туту изданет было. Ага, пеп. А может, туту имен. Им было вопрос конкретный, приземленный вопрос. Если не мельга, то аху уну брахтаре был бы тараже, еще было бы опыт, он джилгада хайдай, а то же источник танахтаха, улахтаны, или не мельга, ути бетаген, суярген на баллере. Он был еще институту дейте, Окчеден четтуйте сланная твой бабака во аяслана тебе кинигени гитабын. Угу, я пойдена. Да, то бок диху. Или нерге ики бодо ботутулла турар де. Лена Торагүл, он Лена Мүрүден. Лена Мүрү эти узалдан территориятер. Ол болла ана бесте гона төнгүлү террасаларын. Бұғақтан үйе таққан құлыры түнгілі тіренсі тәрділі таққар болды әде. Онтан болғаны Лена Туыры көлден болғаны Новочу үйе таққар, өстірді күхерге таққар. Әте бәсті ақтері асатын, түнгілі тері асатын, оны өсті абалақ тері асаты деп бар, өсті үйе әдір. Әте амма оны Лена еккерді бұйса әрелі болды әде. Ол түбеті көрділі таққан барын, онтан ұтын дәл сөйдір. Әле тұстығынан үнәйлеқ, бошбалақ сірдер. Үнәйтін бәйтін бәйіғіз біліғі деді. Бесте ақскар терасы ден барды бәс. Үксі барды кумақ. Бошбаты барды кумақ. Түнгілінскай терасы ден етеме. Түнгілінскай онна балақскай терасы ден кеге арар бұд үнәйтінен. Но үрдігінен арар қолы бұра. А балақскай терасы болей барды үрігар бәқ. Аллаға ғаяқ деп қойап. Түнгүлінскай терасы болды үксі барыта алас. Но үліға ғаяқ. Оның аргеттаны маяқ серге әтір болды. Оның де Лена ұғыты қайдақ жайар еден. Лена ұғыты біленгі тұрғына әте тұқы бәсті ақ оның түнгүлі терасыларға ұлықандық жайыты болды. Әтінде ұйқылы бұра алас күтісті ғана кене үнәйге жейді құқ деп қойып, онтан әде абалақ терасатығар болдығына онны абалақ терасатығар болды онны аттын аңы бұрудаса, алыр аңы бұрудаса аттын. Білген беге қылғасы тоқты ұлға ұру, толқы интенсалға құт. Өсетігілі төке әнің күнді көрәтшілер, оның естәтшілер, бүгін бейеқа эфир бітігер. Нұйшын өлі әткерден олар ол күрдік Максим Кирвиша Моса Патынан құтығылыр еңі. Федеральный университет Хотус экологиятын научный чинчер институтын старшай научный өлігеті, биологический наука кандидаты. Беге, бұ сер бет күрсін ұлар етін туғынан кеге, онны жай етін туғынан қаллам ұлар етіттен, климат ұлар еттен тоқ ұлар етті ұлар тоқ болары интен ол туғынан көрсет олар ұд. Егі білген бұ Ермолайс краяны етті тоқ өлену ұтын елінің бірақы тоқ тухалах, то тухата гох, то он на тухайда джайр иден. Ол то он на салгы кевсенгде. Ол то тухалаға білдер. Үнәй-үнәй негер манна әлбәк бағаналар бағалар, ол бағанаға уыны тұттағын. Онны әлбәк тухалах дейқойап. Аластарға дағаны, бағаналарға дағаны. Ол то джайыты ден минуска тух жағыла айтық қуғанына айды қойып, манна болдағын әте білген әттемде Лена Туыры көл водобот үйе абалақ терасатығыр онына тақысан баран, онтан да әлші аластырптан аластыр көтіген, бұғы көтіген. Әтенде әте қая бұрудата алыраңы, материнске бұрудата атын, онына әте Лена ұта кейлен, әте ұқырамайдырын ұлырдан. Ол бар. То есть, Ухрамайдарға дейін манна төгілдіре қойып, манна бұ кеге қачу бас. Өріс балықтар керілді? Беге өріс балығы бұтақ көл. Көл балығы. Соба. Соба қолы бұры олар еті бар. Онында дінді соба жүхіне олар яр, соба морфология еті олар яр, олата қатырыға олар яр.
уже конечно не легко уже бегине бегинен бег уже так сходиутра олох так не легтер. Тангнер хатрк так. Тангнер хатрк так то есть щелочную среда габу нейтральный укирен он тонлор тандахар. То есть он но аллара брига бар макро микроэлементар укирелдер. И неганан ухрамайдер олар янкелен. Кенелер тұруқтар олар ер. Балығынам танымен олар ер. Олтынан. Да. Арағына элементнер қолы бұра тынар-тынақ организм ғар кейрін. Оны кене мақ болды. Сәп. Дәрі бігі бүкітті алыр істәбет. Алло. Алло, өйті өке әнен. Алло. Николай Петров, бүліптен. Неғы бұл құрыстақсың. Сәп. Тарадиян күтшетін де бағыз. Онна те үгіс әлбақ күйел ұғыға баран қодуғалар ұлағаны ұстабыттыра. Ол күніттен үті қодуғалар күн бүгіні өрділі құта болан тұралылар. Онна те үтбеттің өтті сихи бәсіне құлуды қайдақты. Үті мұғайрен сихиннің үті құталар өстілдер бізге бапырасы. Үті қазысылдаққа деді? Тоғын ағысылдаққа. Толуна ғасылдаққа. Толуна ғасылдаққа мекен еті қолығыры еті бүлі аптығыр қытылықтақ жән оттана жидбек ба. Олық тұрақты. Бүлігін онны кейі көйен кейдбәсірі болу тұралы. Батчаңы дер онны ұға талды. Оны еті мен хам яқпар еті. Ердіптіңі үйренінне өтінне еті өтінне балынка жиялы болды бұл. Кәп. Сәп. Вы создали самолостан, Руслан Ягнатка. Я бо на указе этим Петр Петрович Даниловой только так он нам отдали. Махтал. А син на указе этим нам сором нужен был лах. Я или не где уно сюда его болан баран. Бо туага тахара не редле. Олин меня Если бы вы президенты Барахсан, Михаил Пимович Николаев, МТТ. И не знаю, бо чудо болан баран, бо уно то я сорбот. И чего мы бы, эге, то я... Билета, бо вот я дорогу бы это охсута улахан, кухан эттенен. Оно то как элемент на анализ и на омарбаттарай. И ты бире. Ичинен мен этерген агыгон агыгон иккаларга абагынан амма улугугар абагага сомарсонга сулгатчыга келимнен дигага огромно мөйдө бутан билген тиен көздөк кына олак ки дарара ордон инде новуга тек күшке үлеле хариджет ичинен үз бапурган болларына байыл бутумларга Чуратки бы это отдельно, уже отдельно. Вы не намекали телеги бы это. Мы бы уйдем в лором, уйдем в лором. И те отдельно, отдельно, это чудо улахана. И не наука уледеры болла. Тоги, мы бы говорили, что бит, у мухтара так камнат. И те не, кайда кара я кови, те наука ле это токсу бен не береген. Бигин они так рахтара же, отдельно бы. Рад балы балы. Яны бу билүү эңер улаханарда кантен хиддере угутта укелдер угуттан барындар. Этинде мандык кен. Эскөтен у турар болларыгыны почба сийке улатан алдыраңы илбет тоң муха уллар. Эти ханны баарандык. Онны күрө холобурай бу алаздер у татаккан баран кенете түрү түспүттө болдугуна ол урукку үрдүкер ол түйен калар. Эмнеге аны уудактан калар. Вот ол кийин ондук болбо да болот скорее всего. Ону то үйөрөдөн чинчен көрөкөн да болду. Урукку турууга кайда кайтып ийон кайда кайтып ийон бу билинге да кайда кайтып. Ону скорее всего ондук болору болду. Эти тыга да аны уудактатыр эбетер баягат белегат. Бу деревне тагар утурар болдору кан бар. Просадка не было, рулата. Сильбит тюхан хала, почва тюхан хала.
Ирбеттон инген. Ага. Алдыран муспут бу тоңсатар холобра сербит он то иран калар. Нигенан түһән калар. Вот. Уна эти Аласка Аллаһы холобра ону төлүгөр төһәрийген улсырган. Эти международные процессоры, арганы криогенные процессоры бардыларда ону ол практически необратимый деп коюп төлүгөр төһәрер улсырган. Олегин эрдетіне ұлтын кәрінді қайдақ. Превентивны мероприятиден балар әрді. Ойқылы бұрайты процесс бар, әнді олы бұр оны инженерно-экологический изысканилар баралар. Оны специалистер, тұқайсын специалистерін көрек тақтар болады. Бұл сірей қылы бұрға тұқайсын сірен қайдақының қарысты қойып еден. Әрді қылы бұрға бағарын еқ тақтар. Бұл ғы ұсалдың тұмылын Руслан Дьяконы пыйдығығар қорыддығынен ол итіларылы қади, үйкәті әңір олдыр. Істәбет. Алло. Үтеке әнен. Алло, дараваларын. Үтеке әнен. Үтеке әнен. Әдір үшуан айда таққанның тәпсерім үші айда солай рағат орын, рағау қатан мүйлері болу дейбін. Онан мен бұл құрғам мұнны көтті. Мен бұл балы ана қас, кін сұнтар не орын, алаты балы Сөйбалығы, онтың арызың ері болуан әті күра көйінәк дейін бар, берің көйінәк дейін. Онтың болуан әмәнді қатастан болуан әме, оны ме көрдім. Онтың болу ол ровын, онтың болу көйінәк құрдың өтәр іштен. Дебу, үйбөр үйінкені болуан әлейін өріскі мәнді түйен бұрын дашы бар, бия мәнді түйен кәлбәт әді. Құты тоғыз білейін, онны кімені барыты өріш бұт, тоғы балға бейіл болан әлі. Ол аты тұй бұрты болды, қайда болды. Үйінді бұхалықты бұхар әрі. Evet, işte bir eğitim. Alo, ütük yani. Ütük yani. Bu Koratan'a falan şeydi. Bu da uçağına iki ha, bir manlık açıyla. İki, bilgin iki bülüten deri bir kişi tuvak diye hani bun. İki, bilgin bu var bu tıkar koduhaların kayan ahtavaklar hep diye. Bilgin varsa traktörüne ne roksallar, uğlak edilir bulur, iliğine noksanlar, uçun tattırallar ete. Oysa onu Қанның бағарар күйел күтігіта ұта таптығына күйел бейтін мектетігер әрі қалар. Әпті, бұлыргылар кендірін ұттан ұттур әрдіққа көрер әкім. Әпті, ұттан, оны білігін әті сир болығына бұрдық сирдері білігін ұғылы бата да барыта жөлі төті әнедер. Итіні үші өйді көр әті қабар әті дейін алақ. Дейін әті қайтай байы болыр. Сөп, дәм. Үйті бәк елді өлінді әдімді әмісті қорғиды қайынды. Сәп, қарашу. Де, бұл Ұрслан Дьяконы, Ұрслан Матвейс Дьяконы, пүйтілер кәр. Кені олданы, әлінің әрге оны ұйыппыттыра, Джон Дұрубет өрті ұқсулаға әдден. Ұйыппыта? Итіні сразу әппеттім де. Итін туған мүрігі түйір ұу составын Роспотребнадзор, кені контролдур. Олген, итікіні бақтайаны кәтен күрі Сайын өттігір арағынай фазалар балар болды әде. Сасқы, сайынғы, көхіңі, көхіңі. Еті кемдерге кені проба олан кәтен көріқті. Оны өз көтін маңлық тен бар. Біліңе соқуңы олығырын өз көтін бұ негеліне ұғыт мүлттіқ дейір болығына кені заявлене түйіріқті. Заявлене кейдіғына әбіғәт бұслужба управлениеттің құлыбыра специалистер кілінер пробаланнар ұғы составын бұғарам еректіғдір. Бұлген әді Роспотребка құлыбыра управлене бәғәді заявлене түйірін. Анта әлгі бұғаттыр бұғарамнар әдінанлар ұғы қаланын ауыты, ұғы қаланын түмігер әді кейін ұқтырада қан кәліктерін сөптен. Чүлігер түхе әйін олығы өгірі қанды қойабы. Олген рүкі отырақтар білген қайық сұлдан барынлар техника еңкіген туыра бат сіддіреген болан қалалар. Әті бар, әті проблема бар. Олген әті бұғыттары ұнычылы дегі гидротехнические сооружениялары бігәд. Әпетінесі әк, онны кені балансығыр тұрар тілтелер бағылар болықтырады. Олар әпет дегі
эти вопросы только головы кинер. И пятнадцать один дар будет знан кинер к вопросу ведь надо. Да, ну вот ух, а мы не нар люди едут им дети говорю, ну иди, я себе как-то быстрее это. Вот он у нас себе вот ордон, это ордир, но то, что я так дену укотюнен, то это, а и не уделя хватит денег. Кайта баран, кайта баран. Эти уже вертели, то же манно с целой и бетон вертер институт барбиха. Вот институт медлосоведения ден. Он у специалист рит багналар хайдах начали готовить. Үлі бағыз ұрылдан тұрыр, но тұстақ специалистер бағылар, келінерге бұраш айсығынан бұл үлбеттіңі қайдақ жөлігер төйере қоя бүй, қайдақ сақырынегіне қоя бүй, оны бүйілдері қайдақ тұтты қоя бүй. Білген бігер ұлғас тоқтылға ұрыт, ол кәнттен бейлеветін салғық бұд, 32-00616, 32-11616. Дары күндіз оғыттар, беге сер туғының кәпсеті алыра ғуды ол күрдің. Береме кем жай етіттін, онына кеге жай етіттін, сербе қайда құлар ері бетейден. Ол тұла кәпсеті бет, студия Петр Петрович Данилап, бұл ұчуанай, Хоту сер экологиет научный чинчер студуын старшы научный өлігеті, биологический науға кандидата. Дары бұндені беға етіла керек әнчіпіттіра ол күрдің бұл сунтар нюғыры күйенек балық енден. Едеке біде жегенен беға сайын ұқпылағын амбаран бір маңық... Экология ұт олар еті. Опсай системелар болды қайын бір бұл экология жегеті болып бұл. Экология болар, аға. Экосистема олар еті болды әді. Бір экологический система. Әнеті өлінерес оны бүлі балық әден. Туғыратылы әден. Балығын қағын бар, ұсловиеті бар балығына ол қанны бар өскінсіп. Олейін қолы бұра бүліге бар балық ол лена тоғызу ойден. Әбетер лена бар балық бүліге тоғызу ойден. Өскөтін лена да болын, бүлі де болын, атында үрістер болырын. Бұл көйнектен сағылан қолы бұра арағына күнді балықтар бұд. Ұсловиетлері өскөтіне адатша бар болу. Кені ұсловиеттер тоқ керер еден. Ол аты ұтын састава, ахылыға. Эти барта қолы бұра тынар-тынақ ол оны қачықтыр фактордар деп қоя біле. Ол аты білген топыт ұлария тұрар, айылға ұтат жоғына етендік көстілер бар бұлықтырын әпті қолы. Бар бұлықтырын әп бұл қалын әп. Эти чисті маңық балықтары өртер, ихтиологтар ден специалистер балылар. Олар әпеттіктерін сөйбеді. Эти вопроска. Әлбақ сергер тақа, бұл сағал сергер бұны әлектерінен қораттанар тақа, әлбақ бау Куран тұра хердер бағалар, олар бұр болан бағаталар. Эти туқтан әнік болар, ұрқы бағаналар. Оның қайдақ жүлігі өттөйірек қауи. Эти бағаналар бұд ұрыт союз сағына оңылы бұд бағаналар бұд. Үксе барта тыны кәрділден оңында бұд бағаналар болады. Ол бағаналар бұд білеген әті бұрдықта болуын атындағына культураны үйіндерін кені састағы болар ең қалды, әстен қалды. Жадайар. Жадайан қалды. Тойыз, бігі сылтын сылай оңында бұрдық өхі бұд, бұрдық өмі өбіт. Бұрдық өхі бұд, бұрдық өмі өне біт. Бартын ұлан ер бұлдан, ол оны арағаны вещество, оны бартын бігі бұрдығынан продукциягынан мұтыланы ебіт. Но кене еқі тұғыда бербәп біт. Енегінен әстен қалар кене. Органическі вещество дем бар, тек гумус особенна. Үнәйі ғамай ағылығы де қойып. Ол болығына әлбе қылғы білі, органика білі, ол сұты ендер бі онтын өзгір. Ол гумус бұтқылы бұры әстен қалар. Аны тұран Құраны қир болды әкенінің тұғылы күтті көтен сөп көхен қалыр ендігінің. Ендігінің бұл сір әстен жадайан қалыр. Тұры пар дағын енден бары тәді. Ол ұлғандық қаяваты олды, көмірісбеті олды. Бір-екі ғылманы хүнеталылар енден бәді. Аға, хүнеталылар онда бәхет сегін тұтықтақтыр. Сегін тұтықтанна бұхен бір үйнер болады. Құраны тұқты үймет. Құлы білген оны Құран тұры херге хері қайдақ қайық қайып, чүлігі төйірек қайып, қандық үйнайын олардан қайдақ. Етінде болды тұқтен бар, рекультивация ден бар, тұйыз восстановление, чүлігі төйірек. Үксі барыта те қая бар одатын қостуыр тірілтелер, олар алчапы сеттерге ұрынна туған алылар. Атыбалылар өзгілдер, арағанар карьердер өзгілдер, олар чүлігер қайдақ төйірек, оны күйіз көле барар.
Оно ты хайство на объект ремейник живля барьян надо. То есть бу алджамусере хайдаха начали говорить, у нее этим унериха надо. Анбастан, крыстадарга, определенный корюнгнер баллар. Унейлер. Он унейлер, унерен, эбетер сиген, определенный мерил, этоха, мелиоративный, этох мероприятий, этон сиген, тут такая хембит уней унионна. То есть, уней семет хембит барон на дине. Он определенные условия надо к ним. Сик туда ханады. Да. Сэ, истечем бик этэлэр, истебет? Алло. Өтеке хэнэн? Өтеке хэнэн. Өтеке хэнэн. Бо мэна аласын джиндибит. Стамынды вопрос бар. Былыр гэн сэрэдхэ сэйусан аэс, хабы баан алыр сэргүтүйгэ, билигэн тэхэ, сэрэ сэргүтүйгэ тэхэ, сумма көрүллі бүтэй жэнэй тэхэм. Икки сэйтэгэн? Ау, истебит. Алло, дарова болару. Дарова. Өтеке әне. Өтеке әне, хамия бұ, ондықа бәткәп сетей бола тұрақ, бұ ұсалдан дүксініттен апнасы бі горе-горе өшерие біл. Істебит, егірмеш. Оны болу, ана, бұ маннық кені етілақ бұн бе, жібі ұта уақыт тұғынан, ұта уақыт бұтын атта бұлы-бұлы кеттен бұ дүксіндер, переспубликадай мабытшан болақ бұтшы. Энден анан боллагана бу кашыдыма аны дүшсүн жен водовод тур бататадылы бетеше биле аңары аңары да дылдан туран аңары болланы флакламак аңы чонда мандай хылдама айталдар этиде эки дүнчө хылла дахтан же эки дүнчө төт солтанлар же тошна тота дылдан тура онда боллагана те кашыдыма жен ут чиддере боллагана күө боллаже эки метр дириняк булу онтуган буяга туах Подраз. Ким едер это бим едер это. Оно было на брахтара табутра, и я вылил туха на капитанга брахтара табутра, он твой дыра была на... Хоть так-то подрана, как им брахта было, если вы говорили, хоть дал он бранга... Подрана была тура была, она как пишта туха, насос была. И не нам было на туха, биха надо туха, биха было... Через то и на нити алдантан ларга туха, турварса вот, да? Чонда буллана бу бадраны ита бери манда би бадран утун манда тугу иен олора бут бу манда били ямахта бу иен олора бут. Ите буллана ите күйл буллана мия күйм булла даны бүтүн нү тулатты бүтүн нү чеп чичас буллачи бүтүн нү ямаганан тула алар. Ату ону буллана би яка бурактар дактара даны ким би яка бу ямахта бу келен би манда билген. Ише дуру бия бу тур ише бу апат манда жоннар бу буллана бары же энгенер ана онкологиянан энген өлөн же билген бары Дух бога була на робот. Билген, самый дюшин был усалдан, самый дюшин сейнеке. Кокуаганнан дух на вопыла. Но нам была она бей турварса вот, и тыне... Черектейтен оларген, он это был ученый, дух тире болла джеммен, эти... Токуй даму бари, димите. Сэр? Да. Бастыгы вопрос, эти... Тюхе ипкачы ол көрлэхне, сэлэй министерство лэйр бейха? Хайст вот это. Он такой нерджагайлер был. Ну, более хитронно тохтем бахарих по тихо лобра. То есть, упкарчик рулен был сердери чурлюгар. То есть, рейхен он на кое-на петерка ах посохать пока. Это тоха вопроска. И кис вопроска была, это дюпсюн нехилеген сире. Это эптим курдук это Эти вопросы с Эмиханнара Тахсахаде в этом она. Кепсетахаде под... Вот, ол... Эти усалдан... Усалдан кототте үксе алларайты кумахатар. Вот. Ол кумахата ана болды ана... Вали... Этербек курдук эми... Ирдегане утын кыры-кырыланы ыты турар болды ади. Ну, челэтэх дренаж тем болар. Вот. Негнан көл утын түхен калар. Утомбат. Ага. Үрәгәннән барбат, но бәйте атчы тұр түрген бадық. Вот, ол ең ете де бар бұл өнсеп, оны чин-чен көрі қынады бұлы. Әбәт үйрәті барынады, отчығынары бұл ден рекомендательный қарар кердіғы бейге қолыбыры бұғары етек бұл өнсеп. Оның әте ол қая көлтен бірақтарағын өскөтін Игер у болгана, он уже атын норматив болар.
Ну, то есть алдан там брахтараганду, лина там брахтараганду, олегетин неме ухачте, то есть котен был для питьевого назначения был аналог атом болдар. Атом для баренадами. Вот. Да. Эти Роспотребнадзор тувар эпетиш уголан надо. Антон, да, бо рекомендации на урок было хотя бы билет дорого, то юбка хотя игнер был да. Юбка хотя. Она была лус, та хама не гелек, та хама билет дорого, то юбел много бах мы бата было где. Изыскание инженерно-экологические изыскания где бар хам бар, ул было она бартон в комплексе курар была где. Алдара то порода хотя и почва то хайдай, вина это хайдай, утон состава хайдай, он на бар храмай дар хайдах то рейден. Вот, улим барта в комплексе курар люхта, а чё он ратора бары. Он на проект курдук онгулдар, ребят. Очень он более эффективный булдар был. Дарю, Марин, ким фанаси Никенджи Сергеев Ильянджи бута? Бо ходу аттам отто аваттор, Ильинен отто аваттор, Ула Сергеев Ильин ким даны кейдден бар трактор дадан оттулды. Олиен для оннук бле... Уду аттар да? У бле уну тарды аттар дженде. Ага. Тинна тихтил ахан. Ити бар, то деген үйнәе төрдүттен өскөтүм аннык оксулдан каллыгына кини хим бир алдыра силеге силеген функцияда бар кини хим бир уну арасында веществоуна бара турур эннегенан оборон ол үйе быхылдыбы силеден симби салгынга барга турур ундун вот любой эти үйнәе титтерде болунур арасында кустарниктерде болунур төрдүттен быхан кебестинен кинен хим бир утун барга турур. Инниган курдан кеверсери. Вот. Бейте вимет ол окон окон нукшеме. Кене оксулна оксулду да тим бир испарине салгынга утун барга турур. Ачан ол хир курар. Утачир. Ол сир утачир ачан. Хеп. Онны боллагына биле отун оксан кебесте ха боллагына күлүк күлүгө хок болгон калар. Күлүгө хок боллагына күн ута түхөр боллары сылыйар. Исполнение куски. Это гуйка терельбир. Ага. Вот, олиен күлі, этикке фактор бар. Күлігін оқынаған, онын ате, ол үйнәе селеген қаян, салдыңға оны бірақтыраған. Сәп, дәрем. Дәрем, беге беребет, түміктен рәт иен кәлі. Бүгін беге студиода Максим Кирович, Омосова атынан Қоту Гулулене Федеральный университет, Қоту Сирекологиеті научный чинчер институтын старшы научный үлігіті. Биологическая наука кандидата Петр Данилов Эльдитата. Мақтанавыт, Петр Петрович. Мақталайық, амен. Алты жас кәнттен радио көрсеқпет, бейгімден бірге болың.